Goodemorjes. Wie sent wada em Senn wieda to gonen met ons Galatabreef. Mie haft et aul väl Freid jebrocht, bat hia to derchgonen, wan wie kjennen emma wada seenen, woo de Menschen en Galata jesonnen wieren en de Jäajent, daut see wullen, ieescht hauden see sikj bekjieet, wieren no Gott jekomen un nu daut dee wieren wada hinjaraun nenjekomen wieren, nu hauden dee an wada proowt to beräden, daut see wada sullen aul dise Jesazen nofoljen. Mie felt sikj soo emma wada, daut daut een Breef, waut veleicht besonda es aun dietsche Menschen jeschräwen, wäajen wie haben sea disen Senn, waut dise Menschen hauden. Un mie freid uk een bät dän Biespel, waut Jake Ense jäwen deed von de Launtkoat. Wan wie ons em Senn haben, daut wie wellen eefach hanreisen, wan et wiet auf es, ooda veleicht nich mol soo wiet auf, wie dan jeweenlich ons ieescht dän Wajch een bät bekjikjen, wua es et, wua wie motten foaren, wua motten wie dreien, woo komen wie bat doa, wua wie han wellen, woo kjenn wie daut bat doa kjrieen, daut wie nich ons woaren vefoaren, nich woaren ons Wajch velieren, daut wie nich bat doa komen, wua wie wellen hanfoaren. Un dan, wan wie dan eene Launtkoat haben, ooda vondoag haben see aule GPS aun äa Phone ooda aun äa Foatich, soo daut es leicht, väl leichta bat doa to komen, wua eena well, aus wan eena ieescht emol haud kunt veleicht. Wan eena mott dan emol de Launtkoat krakjt veleicht kjikjen, wist eena nich, nä, daut wia veleicht nich groot jenuach jemoakt, kaun eena nich krakjt seenen, wua es et, wua ekj saul dreien, ooda wua ekj saul hanfoaren. Un wia daut emma nich gaunz kloa, oba eena een bät oppaussen, ooda eena fangt daut to wäajen. Un bie däm wia ekj, like, aus uk met väle von ons Dietsche, wie haben lang emma jieren opp de eene Städ haben wullt, wie haben aule dän Ziel jehaut, wie wellen em Himmel komen. Un wie haben emma von Enjstje auf veleicht jekjikjt, jo, wie haben jehieet, daut mott soo ooda soo. Un wie sent nich krakjt gaunz secha jewast en Gott sien Wuat, woo krakjt doa to komen, wäajen väle von ons haben de huachdietsche Sproak goot jelieet läsen, oba nich sea goot jelieet vestonen. Un dan, wan eena nich aules vestonen kaun, dan vebieestat eena veleicht een bät krakjt, waut et doa meent. Un von dan, ekj jleew, von dan aun, waut wie haben kunt, de plautdietsche Bibel, waut see doa haben jeprint, ekj jleew, es daut de Launtkoat fa ons väl kloara jeworden, woo wie kjennen bat doa komen, wua wie han wellen. Soo, wie woaren vondoag wieda gonen en Galata 3, bie de 19. Varsch aunfangen. Un hia kjemt de Froag, waut veleicht väle Menschen haben, kjemt fuaz opp en de ieeschte, ooda en de 19. Varsch. Daut es de Froag, wuarom dan daut Jesaz? Wie haben bat hia een bät jehieet, woo Paulus säd, daut daut Jesaz brinjt junt nich toom Läwen, daut es de Gloowen, waut junt doa brinjen deit, oba daut Jesaz es doa mau hanjesat fa eene Uasoak. Soo, nu fruach Paulus dan de Froag hia, wuarom dan daut Jesaz? Daut Jesaz wort bowenaun jejäft, daut wie doaraun seenen kunnen, waut Sind es. Bat dee komen wudd, dee ons vesproaken wia. Daut Jesaz wort derch Enjel bekaunt jemoakt un ons derch een Vemedla jejäft. Soo daut Jesaz, daut wia nich, daut et een schlajchtet Dinkj wia, daut see daut hauden enjefieet, daut wia nich, daut et wia jemeent, daut et soo schlajcht sent fa ons, daut doa een Jesaz wia, oba daut Jesaz wia niemols nich jejäft, daut wie doaderch kunnen no Gott komen. Daut es hia sajen, daut Jesaz wort bowenaun jejäft, daut wie doaraun seenen kunnen, waut Sind wia. De Hauptsach fa daut Jesaz es, daut wie kjennen seenen, daut wie doonen orrajcht, wie faulen kort. Wie kjennen daut nich gaunz vollbrinjen. Wan wie mau rajcht onse ieejne, woo wie sajen, wan wie en ons ieejnen Kopp haben ons eene List Jesazen jesat, ekj woa zemorjes tiedich oppstonen, dan woa ekj ieescht bäden, dan woa ekj Bibel läsen, dan woa ekj waut emma, un dan sikj dan selfst aunbilden, daut waut eena aules well doonen. Mau rajcht eenem sien ieejnet Jesaz, waut eena sikj oppläajen deit. Woo foaken kjemt eena een kjlien Stootje doa velenjd, veleicht een poa Doag, veleicht eene Wäakj, veleicht een Stootje lenja, un dan eena selfst trigjkjikjt un felt eena kort doa aun. Nich mol waut eena sikj von sikj selfst velangt, daut kaun eena vollbrinjen. Un doawäajen wia daut Jesaz aunjesat fa eene Tiet, daut sajcht, soo daut wie seenen kunnen, waut de Sind wia. Bat dee komen wudd, dee ons vesproaken wia. Dee waut ons vesproaken es, es Jesus Christus, waut wudd komen fa onse Sind aunstonen, hee sikj wudd loten aum Kjriez näajlen. Un daut Jesaz es een interessauntet, daut sajcht, daut derch Enjel bekaunt jemoakt un daut een Vemedla wia. Wan wie läsen dan en Reema, daut 7. Kapitel, Varsch 3 derch 6 sajcht et: Wan see sikj aun eenen aundren Maun binjen lat, daut es wan eene Fru haft äa Maun veloten, sajcht et hia. Wan see sikj dan, soo, daut rät met, aus wan et wudd divorced sennen ooda soo. Wan see äa Maun veloten haft, wan see sikj dan aun eenen aundren Maun binjen lat, wäarent äa Maun noch läft, es see de Ehebräakjerin. Oba wan äa Maun stoaft, es see von daut Jesaz loos, soo daut see nich de Ehebräakjerin es, wan see sikj aun eenen aundren Maun binjt. Soo hee sajcht, wan du deist dien Partner veloten un met eenen aundren Partner toop binjen loten, dan deist du de Ehe bräakjen, daut es dan oajch. Oba wan de aundre Persoon jestorwen es, dan best du frie om daut to doonen. Daut es een bät waut de Bilt waut hee ons jejäft wäajen daut Jesaz. Dan sajcht hee en de vieede Varsch bie Reema 7, sajcht hee: Miene Breeda, jrod soo wia daut uk, daut jie derch Christus sienen Doot fa daut Jesaz storwen, daut jie aun eenen aundren kunnen jebungen woaren. Daut es aun dän, dee vom Doot oppstunt, daut jie fa Gott Frucht droagen. Soo lang aus wie onbekjieet em Fleesch wieren, wieren de sindliche Liedenschaften derch daut Jesaz jereist en onse Jlieda aun de Oabeit, Frucht to droagen, dee toom Doot fieren. Oba nu, wie sent von daut Jesaz loos un doot fa daut, aun daut wie jebungen wieren. Wie haben nu een nieen Deenst em Jeist un nich mea en de oole Buakstow vom Jesaz. Soo, wie haben, von dan waut Jesus kjeem, daut Jesaz, daut wia sea kloa, un dee hauden sea väl Dinja doabie, waut de Israeliten, de Juden, aula sullen nofoljen. Doa wieren een Deel Dinja doabie, un hee sajcht, soo lang aus daut de, ea Jesus jekomen wia, un doa von loosjekjeepen, wieren see vebungen aun daut Jesaz un see musten daut sennen to foljen, soo goot aus see kunnen. Oba wiels Jesus jekomen wia, daut es daut de Biespel krakjt es, wan een Partner stoawen deit, dee haft dan daut Rajcht, sikj to befrieen. Un hia soo, aus Jesus fa ons stoawen deed, de Welt Sind opp sikj nämen deed aum Kjriez, nu storf hee met dee Sind fa ons, soo daut wie von daut Jesaz loosjekoft wieren. Nu doa wie nich mea daut Jesaz foljen, nu kjenn wie Jesus nu foljen, wiels hee haft daut nu foadich jemoakt fa ons. Oba ea daut passieren deed, dan wieren see noch emma unja dem Jesaz. En Reema 8, Varsch 1 derch 6 sajcht hee: Dan es nu nuscht mea to vedaumen aun dee, dee en Christus Jesus sent, dee nich soo läwen aus daut Fleesch velangt, oba soo aus de Jeist daut velangt. Sent emma, weetst waut, dan sajen, na, wan nuscht mea to vedaumen es aun dee, dee en Jesus sent, dan kaun ekj werkjlich uk soo läwen, daut mie jankat un schot nuscht mea, waut es nuscht mea to vedaumen aun mie. Wan mie jankat, en de Sind to läwen un to doonen, waut mie scheen jeit un nich waut Gott velangt, wiels ekj mie bekjieet hab, nu es doa nuscht mea, waut mie vedaumen kaun. Oba daut es nich, waut hee hia sajcht, daut hee sajcht, wan dee nich soo läwen aus daut Fleesch well, oba dee läwen soo aus de Jeist daut velangt. De Jeist, waut wie dan en ons haben, Jesus sajcht, hee must no Hus foaren no sienen Voda, soo daut hee sienen Halpa kunn schekjen no ons. Un dee Halpa, wan wie Jesus aunnämen, dan, dee wont en ons un dee deit ons dan vemonen, wan wie orrajcht doonen, ooda waut wie sellen doonen ooda nich. Un wan wie doano läwen, dan waut de Jeist en ons aunklappren deit, sajcht hee, dan es doa nuscht mea to vedaumen aun ons, wiels dan es ons Senn, Gott to ieren met ons Läwen un am to deenen. Reema 8, Varsch 2 sajcht: De Jeist, dee derch Christus Jesus Läwen jeft, haft mie derch sien Jesaz von de Sind un dän Doot sien Jesaz frie jemoakt. Derch Jesus sien Läwen haft hee daut, derch daut Jesaz von de Sind un dän Doot sien Jesaz frie jemoakt. Waut daut Jesaz nich doonen kunn, wiels daut derch daut Fleesch jeschwakt wia, daut deed Gott. Hee schekjt sienen Sän en Menschenjestault, aus een Opfa fa de Sind un vemoond, ooda vedaumd de Sind em Fleesch. Derch Jesus, wan hee am leet kjriezjen, vedaumd hee de Sind em Fleesch. Daut et en ons kunn foadich jebrocht woaren, waut daut Jesaz velangt. Daut wie nich soo läwen, aus daut Fleesch velangt, oba soo aus de Jeist daut velangt. Daut Jesaz, daut wia doa, daut wie sullen, wan wie daut Jesaz en aule Haunt kunnen nofoljen, daut wudd ons dan no Gott jebrocht. Waut daut Jesaz nich doonen kunn en ons, wiels daut Jesaz wort nich jejäft, daut wie kunnen doaderch jerat woaren, waut daut Jesaz nich kunn foadich brinjen, daut es waut Jesus dan deed fa ons. Un de fefte Varsch sajcht: Dee, dee noch fleeschlich sent, beschaftjen sikj met daut, waut toom Fleesch jehieet. Dee oba, dee dän Jeist han, met Dinja, dee vom Jeist komen. Wäa sikj bloos met daut Fleesch beschaftjt, fa däm meent daut de Doot. Wäa oba dän Jeist haft, fa däm meent daut Läwen un Fräd. Daut Jesaz brinjt gaunz aundret en ons, aus waut de Jeist deit. Daut Jesaz, daut wiest ons emma wada, wua wie kort folen doonen. Emma wada, daut es, wan wie ons bloos aun daut Jesaz hoolen, dan moak wie onse ieejne Jesazen. Emma wada finj wie, daut wie kort faulen doa aun, un dan brinjt daut emma mea opp ons, un dan es et schwanda un schwanda un schwanda, wan wie weeten, wie komen doa nich no. Oba wan wie em Jeist sent, wie haben Jesus aunjenomen, dee brinjt ons Läwen, eewjet Läwen, un dee brinjt ons Fräd. Soo wie ons nich mea selfst en de Grunt brinjen doonen, doamet daut wie daut bloos nich kjennen nokomen, waut doa velangt es. Wie kjennen ut ons selfst fleeschlich, kjenn wie daut nich, oba em Jeist, dan kjenn wie soo läwen, aus waut Gott von ons velangt haft. Nich daut eena dan woat perfekt sennen ooda one Fäla, oba dan aus dee sent, derch dän Jeist, aus daut eena well fa Gott läwen un am ieren. Un daut Jesaz haft wie mau aunjesat fa eene Tiet. Aus wie läsen daut en dän 19. Varsch en Galata. Daut Jesaz wia doa fa eene bestemde Tiet, oba bloos bat Jesus ieescht komen deed. Dan wia daut Jesaz voll, dan wia daut erfelt, dan wia daut nich mea needich, daut daut Jesaz wia, wäajen daut wia fa eene bestemde Tiet, bat dee ieescht wudd komen, waut ons vesproaken wia. Un daut Vesproaken, waut wie doa hauden, daut sajcht nich, oba dan motst du noch dit doonen, ooda wan du dit ieescht aul jedonen hast. Daut Vesproaken, daut sajcht, wan du Jesus hast aunjenomen aus dien perseenlicha Heilaunt, dan best du jerat un von doa wieda kaust du fa am läwen un am deenen. Daut es nich, oba wan du ieescht dit hast jedonen, ooda wan du ieescht jant hast. Doa es kjeen oba en daut Vesproaken bennen, uk nich kjeen ooda. Dit es eene foadje Sach. Jesus sien Vesproaken es foadich un daut fält aun nuscht. Wie kjennen doa nich Dinja biedoonen ooda wajchnämen, sien Vesproaken, daut wia foadich. Un daut Jesaz, daut fält, daut doa een Vemedla tweschen wia. Aus daut Jesaz jejäft wort, daut sajcht, derch Enjel wort et jejäft, dan fält doa noch een Vemedla doamet. Un daut wia Moses dan fa de Israeliten. Oba nu daut wie kjennen direkt no Jesus gonen, ooda direkt no Gott gonen derch Jesus, un wan de Voda un Sän un Heilja Jeist sent eent, nu kjenn wie direkt no Gott gonen. Doa brukt kjeen Vemedla mea sennen, wie kjennen jlikj doahan gonen. Un daut Vesproaken, daut es sea, waut wie hia woaren läsen, wiels daut Vesproaken es nich, daut et daut Jesaz to nuscht moaken deed, ooda daut et daut Jesaz moaken deed, daut et something waut wia, waut nich goot wia. Daut Vesproaken es, daut de Jesaz es erfelt met aules, waut Jesus deed fa ons. Wada en Galata 3, de 20. Varsch, sajcht et: Een Vemedla oba es nich needich, wan sikj daut mau om eenen haundelt. Un Gott es mau eena. Soo de Idee hia hinja es, Moses fält daut, ooda fält daut Moses de Vemedla wia, wan dit wia eene Rieej Jesazen, waut hee sull de Israeliten väabrinjen. Moses, dee must de Tweschenhandla sennen. Oba wan wie nu, aus Jesus es jestorwen wia, daut et haud aules erfelt, waut doa wia, doa fält kjeen Vemedla tweschen mea. Dee sajcht, Gott es mau eent un wie sent mau eene Sort Menschen. Wie sent jerat ooda nich. Daut jeft nich mea soo, daut de apoat eene Sort besonda fa Gott es. Dee sajcht, dee haft de Israeliten emma opp em Uag un daut soo, oba dee haft dit jemoakt fa aule Menschen. Daut es eene Sort Menschen, waut dee jerat sent, un eene Sort, waut dee nich sent. Dee sent, daut es aules, waut et jäwen deit. Du woascht, wan du oppstoawen deist, du deist em Himmel ooda en de Hal. Du best jerat ooda nich. Un hia sajcht hee, een Vemedla es nich needich, wan sikj daut mau om eenen haundelt, un Gott es mau eena. Doa es een Gott, de Voda, Sän un Heilja Jeist, dee dree sent eent. Gott, de Voda, wia em Himmel, Jesus kjeem un storf fa ons, un de Heilja Jeist, dee wont dan en ons. Soo, dan ha wie ons Vemedla aul en ons, een Poat von Gott, von de Dreeeenichkjeit Gottes. De 21. Varsch, dee sajcht: Es daut Jesaz dan jäajen daut, waut Gott vesproaken haft? Nä, derchschiet nich. Dit Wuat mott ekj mie een bät noseenen, oba daut meent, es een bät opp kjeen Wajch. Daut es opp kjeenen Wajch kaun daut soo sennen, daut daut Vespräakjen nu jäajen daut wia, waut daut Jesaz sull doonen. Wiels wan doa wia een Jesaz jejäft worden, daut doa Läwen brinjen kunn, dan wia derch daut Jesaz de Jerajchtichkjeit jekomen. Wan daut wia mäajlich jewast, sajcht daut, wan wie kunnen opp irjent een Wajch no Gott komen, derch een Jesaz, derch waut doonen, aundasch aus Jesus Christus aunnämen, wan daut mäajlich wia, dan wudd hee daut jemoakt haben. Wan daut mäajlich wia, sajcht hee, wan daut soont jäwen, haud kunt jäwen, dan wudd et han jeschauft, daut et doaderch kunn Jerajchtichkjeit komen. Oba daut wia nich mäajlich. De Jesaz es wichtich, wiels et wiest ons, waut Sind es. Jesus kjeem un muak ons frie doavon. En Reema Kapitel 9, Varsch 30 derch 33, sajcht hee: Waut sell wie dan sajen? Paulus stalt hia eene Froag väa, hee sajcht: Waut sell wie dan sajen? Dit well wie sajen, daut de Velkja, dee nu kjeene Jerajchtichkjeit sochten, haben de Jerajchtichkjeit jefungen. Eene Jerajchtichkjeit, dee derch dän Gloowen kjemt. Oba Israel, dee derch daut Jesaz no Jerajchtichkjeit sträft, haft dee nich jefungen. Wuarom nich? Wiels see dee nich derch dän Gloowen sochten, oba soo aus wan see derch Woakjen dee vedeenen to wieren, ooda to vedeenen wieren. See staden sikj aun dän Steen, jäajen däm see randen, soo aus jeschräwen steit: Kjikj mol, ekj laj en Zion eenen Steen äwa dän, dee sikj oajren. Ekj laj en Zion eenen Steen, äwa dän see sikj oajren, un wäa aun am jleeft, woat nich to Schaund woaren. De Israeliten, dee proowden nich no Gott to komen, wiels see Gloowen hauden. Dee proowden nich met Gott veseent to woaren, wiels see jleewen deeden. See hauden de List von aul äare Räajlen, aul äare Jesazen doa. Wan wie dise woaren nokomen, dan sie wie goot. Daut wia nich mea, daut see wullen Jemeenschoft haben met Gott, daut wia nich, daut see wullen noda no Gott sennen. See wieren dan Gott sien utjewäldet Volkj. Un see jleewden, wan wie dise aula woaren nokomen, dan komen wie no Gott. Un hia soo en Galata läsen wie daut, wan daut mäajlich wia. Wan daut mäajlich wia, dan wudd soon Jesaz jemoakt woaren. Oba wiels see sochten no dit, see proowden aul dee Dinja notokomen un see rieekjten daut nich, wiels see deeden daut nich em Gloowen. See wullen met daut sennen, daut to jewennen, daut see wudden kjennen derch daut rajchte Jesaz doonen, daut see doano wudden kjennen no Gott komen. Wiels see nich derch dän Gloowen sochten, oba derch de Woakjen, daut see sikj daut vedeenden. Dee jleewden, daut wia to vedeenen, see kunnen jenuach Goodet doonen. En Reema 10, Kapitel 10, Varsch 12 un 13 sajcht hee: Doa es kjeen Unjascheet tweschen Juden un Jrieechen. Wiels deselwja Herr es Herr äwa aule, rikj jenuach aule daut to jäwen, no waut see bäden. Wiels wäa emma dän Herrn sienen Nomen aunroopt, woat seelich woaren. Un daut sajcht hia nich, oba wan du daut Jesaz hast nojekomen, ooda wan du ieescht dit un daut jedonen hast. Daut sajcht, wäa emma, ieeschtlich sajcht hee, Gott es rikj jenuach aun Jnod. Dee kaun de gaunze Welt Jnod utjäwen, soo aus am daut jankat, hee haft jenuach. Un daut henjt nuscht mea doaraun, waut du hast jedonen, ooda waut du kaust doonen, ooda waut du nich kaust doonen. Daut haundelt sikj rein aula om, wäa sikj hanjäwen deit to Gott un am aunnemt aus sien perseenlicha Heilaunt, hee sajcht, hee haft Jnod jenuach, hee es rikj jenuach aun Jnod, om daut to jäwen. Dan sajcht hee, wäa am aunroopen woat, wäa emma dän Herrn sienen Nomen aunroopt, woat seelich woaren. Daut es kjeene Froag hinjaraun, daut es nich een Jeheemnis, wua eena mott sajen, jo, woo mott daut dan? Daut sajcht, wäa emma dän sienen Nomen aunroopen woat. Wan ieescht emol, aus ekj noch bie Jinja wia, ekj docht emma soo, doa wia, Gott wia soon Voda, waut eenem wull strofen, wan eena waut orrajcht deed, soo eena must sea oppaussen, emma schmock sennen, sea Dinja doonen, waut am wudden jefaulen. Ekj haud nuscht nich em Senn, daut ekj wull noda no am trakjen, ooda daut ekj wull em Gloowen sennen, oba ekj wull proowen schmock to sennen, wiels ekj wull nich bestroft woaren. Un aus ekj ieescht toom Gloowen kjeem, dan wort ekj en, daut Gott wia soon Gott, waut doa deed. Un enne Städ daut hee am de Dinja väalajen, waut eena ieescht mott dan noch hia äwakomen, dan noch bie dit, dan noch bie dit, dan noch bie dit. Enne Städ daut hee soon Gott wia, waut daut deed, dan reed sennen am toom strofen, wan eena daut nich kunn, daut hee dan mau, wan eena bie de Städ wia, daut hee dän Stich nemt, un dan wada fresch kunn gonen. Hee es dee, wäa dän Wajch opmoaken deit un frie moaken deit fa ons, daut wie kjennen velenjd komen. Daut wie ons nich brucken, daut sajen, daut jäajen dän Steen, ons jäajen dän Steen ons stoten un ons oajren. Wäajen wäa emma aun dän jleewen deit, dee woat nich to Schaund woaren. Un daut es soo eefach, wan wie aun denkjen doonen aun daut Jesaz nu, wan wie daut sea eefach moaken, wan wie opp dän Highway hia foaren doonen, un daut sajcht, wie kjennen 80 Kilometa de Stund foaren. Un wan wie krakjt 80 Kilometa de Stund foaren, dan sent wie jehuarsom to daut Jesaz. Wan wie 1 Kilometa äwa doonen, ooda 2, ooda 10, ooda 15, ooda woo emma väl, dan doo wie daut Jesaz bräakjen. Aus de Polizei ons opphoolen deit un een Ticket jäwen deit ooda nich, daut es dan endoont. Oba wan wie dolla foaren doonen aus waut daut sajen deit, dan ha wie daut Jesaz jebroaken. Wie kjennen nu nich trigjkomen wada un sajen, nu woa ekj trigjbakjen un woa ekj sachta foaren. No, daut Jesaz es aul jebroaken. Woo kaust du trigjgonen, toom nu sachta foaren un sajen, no, näakjstet Mol woa ekj dan veleicht bloos 70 foaren. Woa ekj een bät oppmoaken doafäa, nich? Bät sachta foaren. Oba daut halpt uk nich. Du kaust nich trigjgonen un daut fresch doonen, waut du deetst. Du kaust nich sajen, ekj woa näakjstet Mol woa ekj dan weinja ooda sachta, un dan woat daut een bät utjlikjen, dan woa ekj stell, un jlikj doa ha ekj dan bloos 80. Daut schauft uk nich. Wan daut Jesaz eemol jebroaken es, dan es daut jebroaken. Un daut es waut daut Jesaz es, om die wiesen, doa es eene Strof, waut du motst betolen, wan du een Jesazbräakja best. Un de eensje Wajch, woo du doa loos von kaust, wan de Polizei daut seenen deit, un dee sajcht, doo nich mea, ekj woa die daut to goot hoolen. Ekj woa die nich een Ticket jäwen, ekj woa die daut to goot hoolen loten, von doa wieda dan, nu kaust fresch aunfangen. Bät soo aus de Idee, wan Jesus no ons kjemt, un dee sajcht, woo väl Jesazen hast du jebroaken? Jo, wan wie selfst een bät veleicht kjikjen, dan kaun jieda eena von ons kaun sajen, doa sent mea. Doa sent mea Jesazen, waut eena veleicht selfst jebroaken haft. Un wie kjennen nich trigjgonen un sajen, oh, dan woa ekj nu, ekj hab latst waut jelieet, nu woa ekj tweemol de Woarheit sajen, un woa ekj een bät soo utjlikjen. Oba daut schauft nich. Daut Läajen, waut eena jesajcht haft, daut es dan jesajcht worden, daut es nu dan verbie. De eensje Wajch, woo du doa loos von kaust, es, wan du Jesus aunnemmst, daut es, un hee kjaft die loos von de Sind. Daut es, waut de Uasoak wia. Gott säd en Reema 5, Varsch 8, Gott bewiest siene Leew en disen Wajch, daut wiels wie noch Sinda wieren, storf hee fa ons. Soo, hee haft soone Leew fa ons, hee weet daut, aus wie noch Sinda sent, leeft hee ons soo väl, daut hee sienen Sän schekjen deed. Un hee deed daut, mau rajcht wiels hee wist, waut du fa een Sinda wieescht. Hee säd nich, ieescht motst du proowen schmock to sennen, dan woa ekj die Leew wiesen, daut wia, aus du noch een Sinda wieescht, dan bewiest hee die aul de Leew, daut hee sienen Sän schekjen deed. Hee kjeeft die loos von de Sind, ea du daut vedeent hast. Ea du hast kunt goode Dinja doonen. Ea du verhäb hast kunt froagen om to goot hoolen, haud hee sienen Sän aul jeschekjt, daut du läwen kaust. Dit mott wie ons aunnämen, daut Jesus Christus es de Wajch, de Woarheit un daut Läwen, un derch am kjenn wie no däm Voda komen. Un een leichta Wajch daut to doonen. Daut es nich, veleicht sull ekj daut aundasch sajen, oba doa to komen es eene leichte Sach. Wie brucken ons bloos hanjäwen. Von doa wieda, ekj well nich sajen, de Fient woat eenem nich aunhenjen, eenem proowen to vestieren ooda soo. Oba no Gott komen, daut es eene sea eefache Sach. En Johanes 1 Varsch, 1. Johanes 1 Varsch 9 sajcht hee, wan wie onse Sinden bekjanen, dan es hee tru un jerajcht un vejeft ons de Sinden un hee reinicht ons von aule Onjerajchtichkjeit. Wie brucken daut aunnämen, waut hee jedonen haft. Wie brucken onse Sinden bekjanen to am un hee woat ons daut ieeschtlich, woat hee ons daut to goot hoolen un dan woat hee ons noch rein moaken von aule Onjerajchtichkjeit. Daut sent nich Dinja, waut wie ons selfst kjennen doonen. Daut es krakjt soo aus wie nich kjennen näakjstet Mol een bät sachta foaren, daut ons de Speed utjlikjen deit, daut wie dan jlikj derch 80 foaren. Daut schauft nich. Daut es, waut Jesus fa ons deit. Hee kjemt un hee sajcht, dit woa wie auflauschen. Dit woa wie nich mea opp dienen Account hoolen. Dit woa wie soo wiet von dän Oosten, ooda soo wiet von die wajch aus waut de Oosten es von dän Wasten. Un dee bliewen bloos bie jou, nich? Oosten, dee jeit emma dän aundren Wajch aus de Wasten. Un dee beide trafen sikj nich mea toop. Soo wiet woat hee de Sind von ons wajch, oba dan mott wie ons hanjäwen doatoo. Un daut kaun daut Jesaz nich doonen fa ons. Daut Jesaz kaun ons doatoo brinjen, daut wie kjennen seenen, daut wie ons fält daut aun wäm. Un daut es, wuatoo Jesus kjemt, om ons frie moaken. En Galata 6, Varsch 22, sajcht hee, de Schreft oba sajcht, daut de gaunze Menschheit von Sind beharscht woat, daut et derch Gloowen kunn vejäft woaren, waut de Vespräakjungen wia, dee aun Jesus Christus jleewen wudden. De Schreft sajcht, wie sent rein aula unja Sind, sindliche Natua. De gaunze Welt es von Sind beharscht. Soo daut de Gloowen, dee ons vesproaken wort derch Jesus, daut wie doaderch kjennen jerat woaren. Waut de Vespräakjunk wia, daut dee aun Jesus jleewen wudden. Daut Jesaz wiest ons bloos, waut de Sind es, oba Jesus kaun ons trigj no Gott brinjen. 1. Timotäus 1, Varsch 8 derch 11 sajcht: Wie weeten, daut daut Jesaz goot es, wan daut rajcht jebrukt woat. Jesaz es goot, wan daut rajcht jebrukt woat. Wie motten vestonen, daut daut Jesaz nich fa de Jerajchte jejäft es, oba fa de Jesazloose un Vebräakjasch, fa de Gottloose fa de Sinda. Soo, wan wie, ekj well hia, hia sent mearere Dinja, waut hee oppräajen deit. Wie motten seenen, aus eent von ons, waut dise, unja eent von dise Dinja faulen, seenen, daut Jesaz wudd sennen goot jewast, ons, om ons wiesen, daut wie Sind hauden. Ieescht sajcht hee, daut fa de Jesazloose, soo, waut bloos läwen, aus waut en Janka, bloos een Scheen gonen haben, Jesazloose, de Vebräakjasch, fa de Gottloose un Sinda, fa de Onheilje un Onreine, fa de Merdasch, dee Voda un Mutta ombrinjen, fa de Hura, un soone, dee met äa ieejnet Jeschlajcht Schaund driewen, fa Kjinjastäla, fa Lieja, fa dee, dee een faulschet Zeichnis jäwen, un fa aules, waut sest noch jäajen Gott siene heilje Lia un daut wundavolle Evangelium es, waut de seelje Gott mie aunvetrut haft. Daut es, waut Paulus hia sajen deit. Soo foaken saj wie, na jo, ekj sie nich soon Jesazloosa, ekj proow Gott to deenen. Ekj sie nich een Vebräakja, ekj proow en Fräd to läwen. Ekj sie nich een Gottloosa, een Sinda, wiels wie wudden aula doa unja trafen, wan wie ons noch nich bekjieet haben. Fa de Onheilje, fa de Onreine, fa een Merda, wiels daut, ekj hab noch niemols wäm doot jemoakt. Oh, veleicht hab ekj schlajcht jedocht äwa wäm, nich? Veleicht hab ekj en mien Senn hab ekj veleicht jedocht, Jesus säd, wäa sienen Brooda haussen deit, haft aul en sien Hoat wäm doot jemoakt. Jo, veleicht trafen wie dan doch veleicht met dolla unja, nich? Wäa Voda ooda Mutta ombrinjen deit, un doa sent väl, wua de Kjinja soo jäajen de Elren sent, dee brinjt daut eefach om, en jewesse Städen, de Voda un de Mutta, soo aus daut em Hus aungonen deit, sajcht hee fa de Hura, foaken sajen see, oh, no, ekj sie jlikj, met soont hab ekj nich jekloat, doa sie ekj loos von. Oba hast jemols Jedanken jehaut, schlajchte Jedanken äwa de Näakjste, nich? Wäajen een aundra Maun siene Fru, ooda een aundra Maun, aundre Fru äa Maun, ooda soo wieda. Jesus sajcht, wan du noch mau bloos hast oajch jedocht äwa soont, dan hast du aul de Ehe jebroaken, dan wudd daut aul soo talen, aus wan du mank dit jetalen wurscht. Dan sajcht hee, un fa soone, waut met äa ieejnet Jeschlajcht Schaund driewen, een schwienschet Läwen fieren un soo, Kjinjastäla. Un dan fangt aun met een bät kjlandre Dinja, wie hast, fa Lieja, soone, waut wie haben veleicht een Läwen jesajcht. Daut es krakjt soo aus wan du hast eemol jeloagen un tweemol gonen Woarheit sajen, daut deit daut noch nich utjlikjen. Daut deit daut nich auflauschen, wan du, dan sajcht hee hia, mau rajcht fa de Lieja, ooda soone, waut faulsch Zeichnis jäwen. Wan eena eene Jeschicht hieren deit, veleicht, wan wäa waut sajen deit, un eena jeit daut wieda sajen, oba eena deit een kjlien bät daut, veleicht een kjlien bät trajchtstalen, saul een kjlien bät bäta hieren, veleicht een bät aundasch, daut een bät, kjlien bät bäta, een bät dolla, veleicht exciting moaken deit, ooda waut sajen deit, daut een kjlien bät oajch sajen, veleicht daut et een bät bäta hieren, dan haft eena aul een faulschet Zeichnis jejäft. Oba dan sajcht hee, na noch aules sest waut noch, waut jäajen Gott siene heilje Lia es. Aul dise Dinja, fa dit es daut Jesaz goot. Wäajen daut Jesaz, daut wiest eenem en aul dise Dinja, wan eena kort jefollen es, daut du best een Sinda. Wan daut Jesaz die wiesen deit, daut du een Sinda best, wan du irjent met dise Dinja hast jekloat, dan hast du eene sea goode Auntwuat fa die, wäajen Jesus Christus es fa daut Kjriez jestorwen. Soo daut du kaust trigjkomen aun. Daut Jesaz es sea goot, wan et rajcht jebrukt woat. Daut Jesaz woat jejäft, daut wie ons, daut reed jemoakt woat, daut wan Jesus komen woat, daut wie kjennen seenen, daut ons fält aun een Radna, wan hee säd, daut jie kjennen derch mie trigj no Gott komen, daut eena daut seenen kaun, daut daut es de Wajch, woo eena kaun trigj no Gott komen. Daut Jesaz, daut wia äwens goot. En Galata 3, Galata 6, Varsch 23, sajcht hee, ea de Gloowen kjeem, haud daut Jesaz de Haunt äwa ons. Ea de Gloowen kjeem, haud daut Jesaz de Haunt äwa ons. Bat ons de Gloowen sull väajestalt woaren. Soo, ea de Gloowen doa wia, haud daut Jesaz de Haunt äwa ons, oba bloos bat ons de Gloowen ieescht väajestalt wort, sajcht, daut Jesaz wia doa, ons to belieren, bat Christus kjeem, daut wie derch dän Gloowen kunnen jerajchtfoadicht woaren. Daut Jesaz es een sea goodet Dinkj, wan ons daut wiesen deit, daut wie Sinda sent, daut wie dan no Jesus gonen, ooda daut wie derch am kjennen trigj no Gott komen. Oba wan wie, daut Jesaz es gaunz missbrukt, wan wie nu jleewen, wie woaren derch daut Jesaz kjennen no Gott komen, daut wie doaderch woaren kjennen jerajchtfoadicht sennen un kjennen trigj no am komen. En de Jeschicht, waut wie läsen en Matäus Kapitel 19, von een junga rikja Maun, waut no Jesus komen deed. Matäus 19, bat de 16. Varsch aunfangen. Daut es een goodet Bilt doavon, woo wie foaken han jekjikjt no dit. Et sajcht, Matäus 19, Varsch 16 aunfangen, sajcht et: Dan kjeem een Maun no Jesus un säd to am: Gooda Meista, waut fa Goodet mott ekj doonen, daut ekj daut eewje Läwen kjrie? Un dan Jesus hia, hee säd to am: Wuarom frajchst du mie äwa waut goot es? Doa es eena, dee goot es, daut es Gott. Wan du Läwen haben west, dan hool de Jebooten. Hee säd to am: Woone? Dis junga rikja Maun, hee säd: Woone saul hee dan hoolen? Jo, sajcht Jesus trigj to am: Du saust nich doot moaken, du saust nich Ehe bräakjen, du saust nich stälen, du saust nich faulsch Zeichnis jäwen, du saust Voda un Mutta ieren, un du saust dienen Näakjsten soo goot sennen aus die selfst. Jo, de junga Maun, dee haft dee aula een bät jetalt, na, un freit sikj een bät, sajcht hee: Jo, de junga Maun säd to am: Daut hab ekj aula jehoolen. Waut fält mie noch? Dee Jesazen hab ekj aula jehoolen, ekj sie een sea gooda Mensch, ekj hab de Jesazen aula jehoolen, waut fält mie noch? Un ekj jleew, hee veleet sikj opp siene Auntwuat wudd sennen: Du best goot, du kaust soo jrods wieda. Un dan sajcht Jesus hia waut to am, waut dis junga Maun sea schwoa moaken deed. Hee sajcht to dän: Wan du west volkomen sennen, dan go un vekjeep waut du hast, jeff daut fa de Oame, un du woascht een Schauz haben em Himmel, un folj mie no. Aus de junga Maun daut hieed, jinkj hee trurich wajch, wiels hee haud een grootet Vemäajen. Hee wia een rikja Maun. Hee wull jieren no Gott komen derch siene Jesazen hoolen. Oba aus hee hieed, hee must dan noch waut doonen. Hee must dan sikj selfst aufsajen, soo to sajen, daut hee nich selfst mea sikj soo huach achten deed. Hee sull daut leewa wajchjäwen, waut hee haud, un dan Jesus foljen. Jesus säd: Vekjeep daut, waut du hast, daut meent nuscht. Daut kaust du nich metnämen en daut näakjste Läwen, un daut brinjt die nuscht noda no Gott. Vekjeep waut du hast, jeff de Oame daut, un folj mie no. Daut Jesaz kunn et nich vollbrinjen, oba Jesus sajcht, wan hee woat sikj selfst raufloten un am nofoljen, daut es, wua hee woat kjennen volkomen en sennen. Un daut es mea waut Paulus hia prooft to de Galata to sajen. Wan daut soon Jesaz haud kunt jäwen, wan et mäajlich wia opp irjent een Wajch, dan wudd ekj junt daut jejäft haben. Oba wiels wie de Jesazen nich kjennen nofoljen, woo woa wie dit eent dan noch kjennen, nich? Wie finjen ons väl to foaken, waut wie kort faulen doonen en aul dise Dinja. Nu en wada Galata, Kapitel 6, de 25. Varsch. Sajcht: Nu oba, daut de Gloowen jekomen es, sto wie nich mea unja eenen Oppsechta, dee ons belieren mott. Soo, wan hia rät von Oppsechta, hia es met daut, wan wie een Guardian haben, fa ons veleicht belieren deit, veleicht, en jewesse Lenda haben see daut soo, wan de Kjinja ieescht een jewesset Ella haben, dan motten see en de School gonen, dan haben see doa soo, bliewen see doa fa jewesse Joaren, om sikj to loten oppwaussen un belieren un soo wieda. Un doa wudden see sennen, soon Oppsechta, dee oppaussen, dee belieet dee doa un aules. Un daut es waut daut Jesaz saul sennen fa ons. Sajcht: Nu oba, daut de Gloowen jekomen es, sto wie nich mea unja een Oppsechta, nich mea soon, waut ons bejrenzen saul, ooda waut ons belieren saul. Nu sie wie, nu daut Jesus jekomen es, sie wie von daut Jesaz loosjekoft worden, nu mott wie am foljen. Un Jesus siene Nofoljunk es nich daut wie dan daut Jesaz aula hoolen kjennen. Wäajen siene sent strenja aus waut de väle von de oole Jesazen wieren. Un daut kjenn wie nich doonen, wan wie fleeschlich wellen proowen, aules Dinja notokomen. Daut es dan, mott wie sajen: Gott, jeff mie dien Heiljen Jeist un doo mie leiden derch dis Waundel, waut ekj hab. Un auleen kjenn wie daut bloos nich vollbrinjen. Doawäajen es et soon wundaboaret Bilt, daut Jesus jestorwen wia fa ons, waut one Schult wia, one Sind, haud aules foadich jemoakt. Un hee fua trigj. Siene Oabeit verecht, hee fua trigj no dän Voda un es nu aun siene rajchte Haunt. Oba hee säd: Ekj well junt nich auleen loten, ekj well junt een Halpa schekjen. Een Halpa, waut ons derch dit Läwen kaun leiden, daut wie kjennen Dach fa Dach kjennen sajen: Waut saul ekj hia doonen? Dise Sach, waut oppjekomen es, es schwoa, un ekj weet nich, waut ekj dit saul doonen. Gott selfst, een Poat von Gott, de Voda, Sän un Heilje Jeist, dee dree sent eent. Daut eent von dee, dee wont dan en die un dee halpt die doa dan derch. Daut darfst du nich auleen doonen. En de School, daut es met dit Jesaz, daut es eene School, waut doa reed moaken deit, waut aule, waut doa derch daut Jesaz gonen, dan derch dise School, daut deit an reed moaken fa waut daut näakjste es. Wan du enne School gonen deist, von de ieeschte Klauss gaunz bat du derch Huachschool best, daut deit die reed moaken fa waut daut näakjste komen deit. Wan et schaufen es, ooda wan du deist noch hechra lieren, waut emma daut es, oba daut deit die reed moaken fa waut daut näakjste komen deit. Daut es waut daut Jesaz deit, ons reed moaken, de Jesaz deit ons reed moaken, doafäa, wan Jesus komen woat, daut wie dan daut näakjste Staup kjennen nämen, daut wie dan nich doa en daut oole Bam bliewen deeden. Wan du enne School derch best, dan darfst du nich mea trigj enne School gonen. De Tiet es dan verbie. Soo daut Jesaz, daut wia ons oppsechten, daut wia ons oppaussen, ooda ons belieren, soo daut wie wissen, waut de Sind wia, soo daut wan Jesus kjemt, daut wie kjennen sajen, hia es eene Auntwuat fa ons. En Aposteljeschicht 15, Varsch 6 derch 12. Dit es wua trigj, wua dee, aus Paulus un Barnabas wieren no de aundre Apostel jegonen, toom an vetalen, hey, hia es wäa jekomen, proowt an waut aundret Frotzje mank to brinjen, waut wie an jelieet haben. Un dan en de 6. Varsch sajcht hee, de Apostel un de Eltestasch, dee kjeemen toop, sikj äwa dise Sach to beroden. Un aus see sikj ieescht lang jesträden hauden, soo, daut wia eene groote Sach. De Juden, daut wia schwoa fa an, daut Jesaz loos to loten. Un Paulus un Barnabas, dee kjeemen un säden, wie kjennen nich mea unja daut Jesaz läwen, wan Jesus haft ons frie jemoakt doavon. Soo, see proowen sikj, dee kjeemen hia aula toop, sajcht hee, de Eltestasch un Apostel, om sikj äwa dise Sach beroden. Un aus see sikj ieescht lang jesträden hauden, stunt Petrus opp un säd to an: Mana, leewe Breeda, jie weeten, daut Gott mie lang verhäa jewält haft, de Nich-Juden daut Evangelium to prädjen, daut see toom Gloowen komen. Un Gott, dee daut Hoat kjant, jeef an dän Heiljen Jeist jrod soo aus ons, un bewiest doamet, daut hee am aunjenomen haud. Un muak kjeen Unjascheet tweschen ons un an. Un hee reinicht an daut Hoat uk derch dän Gloowen. Wuarom proow jie Gott doaderch to vesieekjen, daut jie de Jinja, daut jie de Jinja een Joch opp daut Jnekj lajen, waut wie nich un onse Vodasch nich haben droagen kunt? Wiels wie jleewen, daut Gott derch dän Harn Jesus siene Jnod seelich woaren. Wie jleewen, daut wie derch dän Harn Jesus siene Jnod seelich woaren, jrod soo aus see. Dan wort de gaunze Vesaumlunk stell un horchten, aus Barnabas un Paulus vetalden, woo väl Wunda un Tieekjens Gott derch an mank de Nich-Juden jedonen haud. Petrus proowd hia uk de Juden ooda de Israeliten hia uk to sajen, dise, wua Petrus wia bie Cornelius un dän sien Hus, waut sikj aula doa bekjieet hauden, waut uk dän Heiljen Jeist jekjräajen hauden, hee säd, dise sent krakjt soo, dee wieren, hauden kjeene Jesazen jefolcht bat doatoo. See hauden derch dän Gloowen Jesus aunjenomen un dee kjrieejen dän Heiljen Jeist, krakjt soo aus dee waut ieescht daut Jesaz hauden, bat doatoo proowd daut Jesaz to fieren. Un see hauden Jesus aunjenomen. Daut Bilt wia, daut moakt kjeen Unjascheet mea tweschen Menschen. Jesus wia jekomen fa aule Menschen to stoawen. Un daut henjt sikj nich mea aun, aus du een Jud best, ooda aus du nich een Jud best, ooda waut du sajchst fa een Mensch best. Wiels see jleewden, worden see uk jerat un kjrieejen uk een Poat aun dän Heiljen Jeist. Wie aus Dietsche haben foaken uk de Utsach, wie kjikjen foaken, wie kjikjen foaken no eene Grupp Menschen un sajen, jo, oba dee sent nich gaunz soo goot aus wie, wie sent Dietsch. Daut wie sent Gott siene beroopne Menschen. Wie sent bäta, wiels wie sent je de Dietsche. Een Maun säd eemol to mie, wan aun jan Dach von Gott es, wudd sajen, de Dietsche sellen aule häakomen, dan wudden de Menschen aule wellen Dietsch sennen. Un dan kaun eena veleicht met aunnämen aus een Spos, oba daut es sea wichtich. Gott moakt kjeen Unjascheet tweschen Menschen. Waut fa eene Kjlia diene Hut es, waut fa eene Sproak du vetalst, waut fa een Launt du wonst, no waut fa eene Kjoakj du foaren deist. Gott es nich dee, wäa dän Unjascheet moaken deit. Daut sent Menschen, waut daut doonen. Oba hee sajcht, hee haft derch Jesus, nich derch daut Jesaz, derch Jesus haft hee dän Wajch opjemoakt, Daut een jieda eena, waut am aunroopen woat, woat seelich woaren. Wie bloos dise Varsch noch eemol äwaläsen, Galata 6, 3, Varsch 19. Galata 3, Varsch 19 derch 25. Soo, wuarom dan daut Jesaz? Daut Jesaz wort bowen aunjejäft, daut wie doaraun seenen kunnen, waut Sind es. Bat dee komen wudd, dee ons vesproaken wort. Daut Jesaz wort derch Enjel bekaunt jemoakt un ons derch een Vemedla jejäft. Een Vemedla oba es nich needich, wan sikj daut mau om eenen haundelt. Un Gott es mau eena. Es daut Jesaz dan jäajen daut, waut Gott vesproaken haft? Nä, daut schieet nich. Wiels, wan doa wia een Jesaz jejäft worden, daut daut Läwen brinjen kunn, dan wia derch daut Jesaz de Jerajchtichkjeit jekomen. De Schreft oba sajcht, daut de gaunze Menschheit von Sind beharscht woat, daut et derch Gloowen kunn jejäft woaren, waut vesproaken wort, dee aun Jesus Christus jleewen wudden. Ea de Gloowen kjeem, haud daut Jesaz de Haunt äwa ons, bat ons de Gloowen sull väajestalt woaren. Daut Jesaz wia doa, ons to belieren, bat Christus kjeem, daut wie derch dän Gloowen kunnen jerajchtfoadicht woaren. Nu oba, daut de Gloowen jekomen es, sto wie nich mea unja een Oppsechta, dee ons belieren mott. Nu derw wie nich mea Jesazen foljen. Nu derw wie nich mea proowen, ut ons selfst goot jenuach to woaren, om no Gott komen. Nu haft Jesus daut foadich jemoakt, un wan wie am aunnämen doonen aus ons perseenlicha Heilaunt, hee woat ons von doa aun leiden un fieren, wan wie am loten doonen. Lot ons toom Schluss noch toop bäden. Himmlischa Voda, wie komen ver dien heiljet Aunjesecht vondoag zemorjes. Wie wellen die wada danken un lowen un priesen fa wäa du best. Wie wellen die lowen, Herr, wiels du best daut wieet. Wie wellen die priesen, wäajen sest kjeena es soo goot un soo groot aus du. Wie wellen die danken, Herr, wiels du hast een Wajch jemoakt fa ons, daut wie kjennen no die komen un doonen, wäa wie sent. Waut fa eene Sproak wie vetalen, waut fa eene Kjlia Hut wie haben, daut es aula, blift sikj aula jlikj bie die, wie derwen bloos die aunroopen un du woascht ons aunnämen. Soo aus dien Wuat ons sajcht, daut wie danken die, Herr. Ekj froag bloos, Herr, daut du wurscht met jiedrem eenen sennen, en een besondra Wajch wurscht du an dien Wuat loten en äa Hoat enwarkjen, soo daut see wudden kjennen werkjlich von diene Woarheit lieren un vestonen, toom seenen, daut du hast ons loosjekoft von de Sind derch dien Sän. Halp ons daut entoseenen, daut wie nich proowen, ut ons selfst no die to komen, oba daut wie daut kjennen enseenen, daut wie sent frie jekoft von die, ooda frie jekoft von de Sind derch dien Bloot, un daut wie kjennen nu fa die läwen. Daut wie nu kjennen fa die läwen. Wie danken die, Herr, fa woo leeftolich du best. Wie danken die, Herr, fa waut du jedonen hast fa ons, derch daut Jesaz, om ons to wiesen, waut Sind es, oba daut du dan hast een Wajch jemoakt fa ons, woo wie doa loos von kjennen un trigj kjennen no die komen. Mau rajcht, wan du aul wist, waut wie fa oame Sinda wieren verhäa, doch schekjst du dien Sän, daut hee fa ons stoawen kunn. Herr, wurscht du dise Woarheiten loten enwarkjen en jieda een sien Hoat, daut daut werkjlich wudd kjennen een Enfluss haben en äa Läwen, daut see nich wudden mea krakjt soo wieda läwen, oba daut see wudden horchen, waut dien Wuat to sajen haft, un daut dan uk doonen. Wie danken die, derch Jesus sienen Nomen. Amen.